Arnika yağı, evet, özellikle Sibirya gibi veyahut da Doğu Avrupa gibi soğuk ve iklimlerde, dağlık bölgelerde yetişen bir çiçekli bitkimizden elde edilen bu yağımızı özellikle de enflamatuar sürece maruz kalmış, artrit dediğimiz yani eklem çevresindeki problemi olan kişilerde bu bölgelere günde 2 kez yani yedirecek şekilde en az 5-10 dakika yani o bölgelere yedirecek şekilde bir masaj uygularlarsa rahatladığını kendileri de fark edeceklerdir. Lütfen bunun gibi değerli yağlarımızdan istifade ederekten konforunuzu artırmaya yardımcı olun.